Sapa jenenge, Mayu? Sinten asmanipun? Tan resep panyeroan rene ring baos kenten. Siapa yang nama? Ada. Siapa yang nama mabading tu? Stres. Takon mundur mabading siapa yang nama? Sebenarnya sih gini, namanya siapa yang ada bagus. Bagus, bagus. Duh, bagus. Mar, ya. Sing ngerti bahasa Indonesia. Basa Bali. Basa Bali. Lo nih menyama aja lu. Aduh. Dadi gelah matakon. Nyén paling kelean? Nyai. Aduh. Nyén cerekan? Cang sing takon. Nyén paling cerekan? Ada aninya lo. Titiang wantah Luh Badung. Sira lo? I Luh Badung. Injep Luh Denpasar, injep. Luh Gadung. Nggih. Nyén. Ada aninya. Titiang. Luh Bani, Juari. Nyén adané? Titiang. Wastan titiang. I Luh Kembung. Apa nih kembung? Édéng apa? Édéng Bang Ida uning. Kembung adané. Mangkin dumun. Adané tiang nika naik pidan, di pondok. Hah? Jani mangkin tios. Jani lén. Titiang I Luh Maduri. Sira tu? I Luh Madui. I Luh Madui. Hah? Eh, Toto. Dah, pici-pici ci nakon mo. Ah, mongkek, mongkek, mongkek. Mongkek kedang cang. Yang kena matakon ya bung orang. Aduh, Ida Dwagung sing kayun. Bang nyetak, pasti kal matakon. Dua mongkek, mongkek. Pasti kal matakon nih dia, takon orang. Nah, aduh, masih takon orang bikin lo. Udah apa, dah? Nah, kene kamu nak bajang. Ah, tak nak bajang, nak bajang. Bajang. Yang nak bajang jenik kali. Bajang itu. Nak merdeka. Kenapa? Eh, lo, ajak lu, Nyai. Adanya betawang parekan. Ne parekan saya. Adane parekan Wayan Dolan. Yan tamangan jani, ya panitia, ya tukang tegor tamu. Ah. Tukang sapo tamu. Sapo tamu. Nyai jani mak ngeromo ya. Yen ada tamu teka, praratu rauh, atur ngwedang di jam linggih. Yen panjak teka di ayah, itu abang kopi. Lah, ya. Cai ngatur. Nggih. Nah, udah gugur lah. Nggih, terus. Semangat kok pulas. Nggih, terus minggir, minggir. Ya, mudah beli tukang ngukang gumi. Adi kena, Di. Dolar terus menek, men. Menek, Mon. Menek, Beli. Beli terus sing menek. Pukul begadang nek kene.